BSL, Sain Cymraeg. Croeso i Ganolfan Ddiwylliant Conwy. Pan welwch y symbol hwn, defnyddiwch eich ffôn clyfar neu ddyfais i ddarllen y cod QR. Yma cewch fynediad i fideos o gyrch am raion arddangosfeydd gydag arwyddiaeth Brydeinig i steitlais sy'n hawdd i'w darllen a throslais disgrifiadol. Os nad ydych yn berchen ar ffôn clyfar, ewch i'r ddesg i gael benthyg dyfais.